Thank you, Jesus. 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 Koramase tatana mako. Hallelujah. Oh, we bow down. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory. Oh. Makatora mana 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 mama mama. Oh, hallelujah. For your name is holy. For your name is holy. Holy, for your name is holy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Tato walang vata siamene. Take your seat. Take your seat. Take your seat. Wow. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Holy Spirit. Thank you, Jesus. Holy Spirit, come and dwell. Thank you, Jesus. Feeling the hungry. Fill all the hungry and thirsty within. Restore us, oh Father, revive us again. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome in this place. Johannes full malvalu. Oh man, once you enjoy it. Hallelujah. Hallelujah. Amale fionga le tua. Wow, fio mai le nganga pa ia o tau tala ngana ese. He na lato fatali ina le nganga pa ia. Ai mai le malama. Hallelujah. E o ia iutaia, ele malama. O tangata ele malama. O le lalolangi ele malama. Whamatala mai a tātou. O le kalesia Yesu, ese a le o langa e o lai. Po o tangata e wala au e le atua. E o le taimina, ai lei liu tino tangata le atua, e lei a fio mai le alo le atua. O le nuu o Israelu e, ese mai nuu umalalangi. Ese mai nuu umalalangi. Te ilo il tala le tangata vai leo ha manu, e le tusio e seta. Mai ha manu ile, tupu asueru. O loo i lou nuu, o loo i lou malo, tangata e ese ala tou. E ese ala tou tu la fono. Ala tau tala i le nuu o le atua. O sau Yesu, o whaatūlana e kalesia. Hei mai Yesu, o te whaulau e kalesia i lunga o le papa. E le mawhai e whai te toa o se oli, o na manu malo. E le mawhai. O lona winga, e mana o mea e le kalesia Yesu. Lo lato toe whaalongo i saunoanga ia Yesu. Mai Paulo le tuse e feso, alofa le tane ilana wa, whapei o ke riso e alofa ilana e kalesia. Mai o le kalesia sau Yesu e avatu. E le aise ila, e le aise pona, e le aise manuminu, a perfect church. O le wingo le tala, o le manaia i o le whaata atia i o tātou luma fionga le atua. Na e tanga ia leo oe iai, o te lefa i atu te fili pe fai. But that's for you. The book, the Bible, the Word of God is for us. Hallelujah. Tātou te le loa le winga o Yesu i a tātou. Tātou te le malama i me ta o le moli mau. Amen. E le la fai tau tātou tusi. Johannes fulu ma le valu,
Tanga i e le whai upe tolu sifuru ma le tolu. Whaftai le atua i luk ta mamalo tina na o au ta whamatala le tuspa ia. But when I got saved, ina ua o talia Yesu, au lava ia. Ina ua talia lava e kuki Yesu. Na o iloa ina o ka le mea na misi. Ele i titi ni tausanga na whawai. A o lea tua ele uma. O lea tua ele uma. E ala na alu tunga mau. E alu e whakta ua tala le a paula tau tala le loko ni tom tau pue lima. E alu e ta tala aile whale a pitanga wha le lalolangi. Ia wha ofuina ile. Whale a pitanga wha le langi. A whatai le whaolotanga le atua talia Yesu, maua le ola e whaavavau. Al tunga mau, al wha moe moe al tunga mau, to e fo'i le palapala le mena whai le palapala. Amen. Hallelujah. Whai upe tolu sifuru ma le tolu, Ioane sifuru ma le valu, whai upe tolu sifuru ma le tolu. Ona toe ulu fale leo Pilato i le maota o le ali. Po olona maota. Ua vala au ia Yesu. Ua whai mai ia te ia. O oe ea le tupu o tangata iutaia. Ua tali atu Yesu ia te ia. Pe se upu mai ia te oe lea upu. Pena ta ua au e nisi ia te oe. Ua tali mai Pilato. O te se iutaia ea. Ua tuuina mai oe ia te au e lounu. Ma le au o stau langa sili. Pe se ale mea ua e whai. Ua tali atu Yesu. E le mai le lalo langi nei lo umalo. Ua e whaafonga il whainga le talalna. Sau noangal na Yesu. Lona winga. E le ai ma se malo le lalo langi nei. E tau o le malo le atua. Pe kerisiano uma tangata o New Zealand. E le ta ua le malo New Zealand se malo le atua. Are you all right? Hallelujah. E le mai le lalo langi nei lo malo. A fai ana mai le lalo langi nei lo malo. Po ua tau au na. Lona winga. Tu na et sila fiel melea. Au na le malo e tau. Ai ala na le tau. Nanga e sal me tau ye le malo le atua. E le tau whaale tino le malo le atua. Melna, e sal fia fusu. E sal fai e lesi tala o lesi. E sal loto leanga lesi loto i lesi loto. A fai oe o le malo le atua. E te tau. E te le tau be le tau. Mela le fai mai Yesu. Amen. Melna le leina o au tātoui. Mea lofa le ganga pa ia. Amen. Me Yesu, o tu ina tia te o tau le pule ma le mana. Tau te soli ei, ngata, ma akarava, ma le malosi o le fili, ai le o le tangata. Amen. Mana ia ia, set. Hallelujah. Fai mai. A fai ana mai le lalo langi nei lo malo. Po ua tau au na. Ina nei tu ina tu wau ia iutaia. A ole nei, e le mai i nei lo malo. Ona fai mai leo Pilato ia teia. Ole na foi.
e te se tupu ea oe. Ua tali atu Yesu, o le alama, o au o le tupu, o le mea le nei na whanau mai ei au, o le mea fo i le nei na ou sawai i le lalolangi, ina ia ou moli mau i le upumoni, o i lātou umalava o i le upumoni, e whaalongo mai i lātou i le uleo. Ua whai mai pi lato i ateia. Po o le a le upumoni. Ua whai mai lea upu. O na toe alu lea o ia i fafo ia i utaia. Oi, a fesili, fesili. Ona e le whaalongo ai lea pi lato i le tali o le fesili. A le tali o le fesili. O lai whaasanga pi lato ia upumoni. What is truth? He went outside after questioning. What is truth? Ote fia fasoa i lo loto i le mafuanga e laiona e alue tau le tala i le atua. Po o langona e o ai lau moli mau. E te moli mauina ai. Le o ia te oi. Peiwa, whamua mua. Le whainga o moli mau, ina ia o mai tangata. O le purpose, o le moli mau, o lou whaamatala lei o, le o loo ia te oi. E whaalongo lai te tala lea, whai mai, o le mea lea na o whanau mai ai, o au o le tupu, tala lea Yesu, o le mea lea na o sau ai, na o whanau mai o le tupu, na o sau, o te moli mau, le mea tau o le moli mau moni. Lona winga, na sau Yesu o le tupu, na sau ma lona malo, e sau e tau mai a tātou, le o loo i a teia. Whamela lantala, o a uma le tamae, tas. Leo o tau mai a te tātou, whai mai lea, whai mai, o i lātou uma, o i le upumoni. Mai whaalongo i lātou i lo leo. O le mele o le whamatalanga o le mele o le molimang. To be a witness, or to bear witness, to affirm that one has seen, heard, or experienced something. O le winga o le tala, o le e alanga e alu e kau sebea. E le lope ngai whaitawai. Le lope ngai maka ai. Le lope ngai pai ai. Ngai e ai. Nei te iwa se ai le mea. Whai mai leo Yesu, o i lātou uma
Oi le upumoni. They hear the sound of my voice. Langa a ele iloa le winga o se mea. Ele mo i fo ilau tala i te alfai. Lanta tau te le lalo langi. E tau mawhai ale lalo langi e whaasila sila ma i a tātou la tau mea. A whapea o le whanuingu le. Wa tū mai lunga le TV. O le whaasala lau mai. O le wha moe moe. E le nao na wha mata i ai o tātou. Le ai. E ala o na wha sila mai lunga le TV. E ala le latu tu i le. I o i le awala tele. O le wha moe moe. Ia e tofo ai. Ia e inu ai. Ia e fia ai. Ia e alu e whatau e te alu e ame. E le vape te alu. O le manai ai o le whanguingo wingo ai. Tatata e ke saula e le au mai. Mel na ua. He was killing an empty male look. O tangata, lātou te whaamatala le atua, lātou te fola le atua, ai le mo i a lātou. O au fo ia. Fai ngatai ana usau e la unga tala le. Pea fai e le mo i a te. A fai e o ai la ufana ue le talitonu e le mele. How can I preach to someone else? Fai mai le tangata ia Yesu, o te whi muli a te oe. Fai mai Yesu, alu e tau ilo ngā inga le mea na whaia ia te oe. Na whaia e le atua ia te oe. Ia wa fai soa tala i lea mea. E le la i titi le mori mau a lea tangata. Amen. O le mea vole na. E te ofo ai tangata e whao ngā e le atua. E o tau le mori mau. Tātou woile, Ioane wha. Le la fai tauina le fai le tala le o le tala al fafine o le tala voi le ile fafine le ngai lunga le vai eli a fa longo ia ile le kalesia iona pone ya o le fafine na na fai ia Yesu alu e mai lau tane a fai mai fafine ele ai sa tane. Fai mai Yesu o le tele o tane na ia te na te loa. Ava mai o le tane fo na ia te o el temine nei ele o sa tane.
ai whaai ui whora tala. O le mori mauri. E ala lana u, mana o tūwhātu ia te oi. O le mole la ngona e le tangata. Ua o tu ia te ia le atua. O leo te tau whamatala ti ia te oi. Whamai, o i lātou uma oi le upumoni. Ele ngata la tu te whalongo, ele ngata la tu te whaitau, ele ngata la tu te suesue. Ngai e tangata o te masani ai. Ha onga ile. Me whaitau al tuspa ia. Sau mal whailonga. Ai sau ato e fo ia ile lalolangi. To e fo ile lalolangi mal nei whailonga te le. O le whaitau al tuspa ia. So e ma whai ona waitau. E ma whai ona whalonga. A whai mai esu o i lātou uma oi. I leo pumoni. Ngai vau belu sulima. Ioane whawau belu sulima. Ua whai mai le whawhine i a Yesu. Ua au iloa. O le amaliu mai le Mesia. O le ua ingoa i a Keriso. Pe amaliu mai o ia. E whaailoa mai mea uma i a te imatou. Ona whetalai atu leo Yesu i le whawhine. O au lama le nei, o le tautala atu i a te oi. Whai mai le whawhine. Wawha o le whawhine sa whai mamori maua sa kangi. Aena mafuta lo ma Yesu si taimilea. Mena vate ese ale nei o le atala ila ufaitau. Na amata le whetaia inga, pena amata le mafutanga Yesu ma le whawhine. Ili tala lea, kai fia inwa. Can you give me a drink? O e tau mau atu le mo nonga tunga le morima. Cristiano, e fia ingo Yesu. E o aile mea aina o mai male au soo inga ua mai o tala noa Yesu mal fafine. E fai mai iaile au soo ia Yesu. Yesu le ali ie. Su mai e tau mafa. Fa mai Yesu o maonga. E iai mea ai. Tau te leiloa. O e tau maua maile. No fa pea lea. Mana tua foi ala matanga o tala lea. Fai mai le tala a Yesu. Fa mai le tala a tuspa ia. Ua sila fia Yesu. Ua whaalongo le au wharasaio. Ua tele atu soo. Ua muli muli a Yesu. Mta upunu na fa. E o ilo mta upu e ono. Ua toe o ese uma. Uma na ai. Ma ona. Ai nana fai atu a Yesu. Ai lo tino. Inu lo toto. Ola fa lau. Tangata. Ola muli muli. Ele oile. Upumoni. That's why coming to church is not enough. Langa ele fai aloa oe mamoli maua Yesu. E se alau mea mai tau pe asau le loto. Fa pe au ele o loku i ole. Ea. Si o lo ingo ia iai.
O tau mau o le whainga o le amatanga o le moli mau. Stainu. Na mai whawhine. O tau iu taia. Ko ke fia kama mamafa. Le tio o Galilea lunga. O Iutaia lalo. Ai o ngā tonu e Samaria. O lala e papatiso ai. E so o Yesu ia tangata. Uman papatiso lea. Ia, muli mai. Papatiso lea, muli mai. Papatiso lea, muli mai. Wafa mai. Ele i papatiso Yesu o na so. Leitioa ina ua le maliu o Yesu. Wa ese al papatiso o Yesu. Papatiso tatou ilona maliu. O le mea tai ai. Lafo e fai papatiso. Ala u farisai oma. E su ai fosi ala tau vaenga. Muli ala tau. Ia latu lo Yesu. La e fai a papatiso ala uso. Famai. Hei, tu! Tatou o ilunga. Famai tatou o i kalaya. E fai mai. Famai. E ao o na tatou ui atui. Samaria. Tu sai tau lo Samaria. Fai mai lo le Iutaia. Mai marukai. Lea lau fai atu Yesu i le fafine. A sau le tali al fafine. Langa o tau Iutaia. Ko kele manga e mai mea mamatou. O matou foi. Mako kalea foi o tau fafu. Lea lau alatu Yesu e fia inu. Ao lea latu ma le vai. Ai a matal moli bau. Ilongo fia ingu. Fai mai lor vafinge. Ele a makua. Fai mai Yesu. Anga e ilo. Mai o le vai le ngā e te asu. E te koe fia ingu. Ai a vatu le vai lea. Pe ana u vai atu. O le mafau o le Iutaia. E tau lor sa taulo. O le whaalu mainga. E wa ai lo le Iutaia i le sa taulo o le latou toi lalo. Melna na mana oi. E ave Yesu e tau. I le sa taulo. Se ialuane a fai mai oi o le tupu. Tau lova mai. A fai o oe o le keri so whaola oe. Lau te leilo. O le mana o le sātau. O le poto. Ma le mana o le eto. O le mea le la ngona e le Iutaia. A tū le whao saka o le kinga. Lana wing ala to wa foi tau sa tau lo mai o ki ngai e o ai fia muli nga sa ko na fa matala e paulo sa tau a uia wa fia fa sa ka lo ngo ka tau le ua ka kalinga ka le isu na ngai ese ava ai a tangata. O le ai a Iutaia sa taura ki ngā. O le ai a Paulo i sa taura. O le mana ma le poto o le atua. Amen. Alu atua le mana ma le poto. Lolomi ilalo ki ngā. Mana malpoto. La tu le sau. O sa tau lo man malo. E ei la temi tatu savali e temia. Halu mele mana oile tu e manu malo isa. Wa umona ave Yesu le leanga ole. Tau i le la. Wa umona ave ese Yesu lo na maliu. Le whaafanonga ole tau i le la au. Le alaua.
mai Yesu le fafine. Ana e iloa, pa ua e ole mai, te avatu ia te oe. Fai mai le tala le fafine. O tauna iu te, tau te iloa. O le maunga lele, o inga ka pua iei, ia kopo ma. Ia taulo ia kopo isala elunga. O ile tapu, o le maunga lea. A matalona te tala Yesu, for the purpose, inga ia o le fafinge lea, I to tonu o le upumoni. Ngai le lei ar tofo ia. Kali ai lo fa per fine. Le la o lo. Now I know. The Messiah will come and reveal everything to us. Hallelujah. Tell me vele. Mo le fa matala o le fa matala mai o se mea. Ia ho ia tu. La fa matala mai ia Yesu. La fa matala mai ia Yesu. La fa matala mai Yesu mai. My dear woman, God is seeking for those who worship in spirit and in truth. Mai, la sa ili mai. I fele moli mau. Alu watu watango ile limbo Samaria. Ma kwai fa kesi ile li. Ma fai ai. Ole sue mai oe. Pe a fai te tapu ai. Ile nganga atoa mole upumoni. Hallelujah. Ia le mele o sau le lotu. To e fo ia ele I feiloa I ma upumoni. Ma Yesu, o au nei o le ala, upumoni, ma le ala. Hallelujah. Now like, thank God you read your Bible. Thank God you study your Bible. But did you meet the truth in person? O fai tau tu spaia. O sua tau tu spaia. Mala tau te ala upumoni o tangata. It's a person of God. His name is Jesus. O lena fai mai fa vine. O au mea nga ia te oe. E ki koe su e mea fo I se aso. E a o vatu ia te oe. Ma nei o tala Yesu. Fai mai. Na o sau o te moli. Mau le upumoni. Oi lato uma. Oi le upumoni. Lako ke whaalongo I lo leo. Fai mai. Lako ke le fai kaula. Kusi whaalongo I lo leo. There's a difference of reading and hearing. Nanga ye tangata whaalongo. Ai le langona. Taben, o le manga ye o lau. O le se wangalo. Whalave lave. Nga ngom sa vidi ai ai le iarui. O I lato uma oi le upumoni. Lato te. Whaalongo. Fai mai le tala tu spaia. Ona tu ai le fafine o le pakete nga sau ea suvai ai. Ai alu. Moni mau. Ai alu tau tangata. Fai mai. Pele o le ke riso elia. Come and see. Melia. Fai tete al forfolanga al tato lotu. Forfola Yesu. Teilo. Anga o Yesu a kau te kala ia. Kala ia tatou loku Yesu, kala ia loku lale Yesu, kala ia loku lale Yesu, pole ala lango loku lale ka alato. If all churches preach Jesus only, hallelujah.
La unga foi lao Yesu, e ka ua lo o ia. Le ia le o ia. Amen. Fai mai le tala a Pilato. Yesu, o e se tupu. Fai mai Yesu. Ele tau atu e sesi. O sesi na tau atu ia te oi. Hallelujah. Mai Pilato. O se iu taia. Au tau nuu ale na o me momoli mai oi. Fai mai na sau ilo na nuu. Hai le Italia e ona tangata. Me voi le fai tete ale lotu. Ne I pito I lunga le ingoa le lotu. Ai le ilo e tangata Yesu mai le lotu. Ne I pito I lunga le fai feau. Ai le ilo e tangata Yesu mai le fai feau. So be very careful. Fe fa pea. Ana o seisi fo I tatou nu ese latu le fine tilo ia mai o oelea. Wa fo ile ilo Yesu tele ana le si amio valea leo lange. O oelea. Nga o se olia lo ngo foanga. E te mui lef. E me tala tu spa ia. E lua aso. Na no fo Yesu I Samaria. E la unga I Samaria. Fai ngale. Ala fa finga lea. Amen. Fai mai le tala Yesu ia na so mai. Fai mai foi ko kei lo le melanga. Singa saiko. Tau tei lo singa saiko. Lave le lava lau whaingara. Ola iei tangata. Hei mana o mia tangata ohi o pumoni. So if you want to win a soul for God, be in the truth. I'll make out would be in the truth. Not only you meet the person of God, but you hear His voice. Taylor, ana suita to wolanga I walevan ka ko fai ka kuspa ia. Ele fai ka kuspa ia ngai. O wala kali on fai fa walevan fai ka kuspa ia le su ia le ola. Hai ole aso anga ma feilo ai ai. Ma le ma sau ngoa mai atea. Wa o I lo le leia e o mai le taimile nei. Lo ulangona, ma lo ule langona ina o lona siofo. Hallelujah. Nga pesole. Aku mai ngai malpela ueli e o foi kangaka. Al fasili. O e langonga le. Sau ngoa mai. I read the Bible through the week. I study the Bible. But when I come to preach, I never come with my study. I ask God, what's the message? Leale me ki finga ngalo ite o kau kalai. Even though o fai kau o kuspa ia, o study, maa ngai fia lo loto. Wai maa lia ia, au fai tau nei tuspa ia. Oi, so ke wako I upu pia kamo mo e mai lunga. I cry. Ma ufa pia, kale maa ngai o le upu le atua. That's Monday. I read on Tuesday something else. Oh, la ungo le sa. Ho le so lulu. So le kuain ho le sa so. Ai o le po le sko hai. O fa ko esen meu. That's why choice is not of man. Thank you, Jesus. When you meet the truth and hear
his voice. Hallelujah. Nanga fai mai le tala Yesu. O au na e kau. O e maua mai le mele. Te lor mea leina wha lave mea I lo wolanga. E musu ke fai aku ele leile ali. That's why you have to fight the things on. Fight. In the name of Jesus. Langa la leo, kele mai o la tau leo. Ka wau nga e le lango ngai le leo. O le fai mai ate oi. O a unei, o le ala, upumoni, ma le ola. Mele, o le upumoni, ngā le mela mai saud fongau. Hallelujah. The Bible is full of upumongi. But what you tell is what you hear from God. Are you right? Mena lein saula unga male mea. Ile o se mea mo leska o le mea mo ia. Me vona lein fai mai le atua. O kele fai aku ai halu ala wa. O kele fai aku ai. Hallelujah. Te loa e oi le upumoni. Lato te langona le leo o le atua. O le leo Yesu. Oi lato te le upumoni. Ama Yesu. E fai mele uso. Ama Yesu. Lau sunga al matai. Suma ia tau mafa. Fama Yesu. O mea ai. Leo o umona o ai ai. Tau te le iloa. You know, those are in the truth. O le whaamali e whina ngalo I o Yesu. E sila mai lo Yesu ia te oe. Le o lo oile upumoni ma onga Yesu. Ai awa pe u male loku ngei le ingi sa lo upumoni. Wa mole a Yesu. Amen. Man tofoi. Te le yo leva no le tatou mo tatou tala ia. Te lo fa mai Yesu. O lo malo na o sau mau. Mai latou. O lo oile upumoni. Vai la ia. Mua te lo tangata. Te lo kanka lo upumoni. O au ngal malo. Those are in the truth. They are servants of the kingdom. Menai, ka ua ia lo iloa e teile malo le atua. Whawhenga e iloa e teile malo le atua. E teile upumoni. Ta mai Yesu, te lo au whai taua ni whapea. He pe anga whai Yesu i anga au nga kau. Wai fiu kai. Ava mai Yesu i anga au na. Ele o se kou kaua. Ele o se kā kou kaua o. E vālea si vāenga. Mena le tau sa tau lo e whai mai. Wha mangalo. Lau te lei loa. Lau te lei loa la tau mea lai whai. A mai ana I loa se li o le ngei lalo la. La tau te le. Wha sa tau loina. Le li I o le manuia. Amen. Ngau Thank you, Jesus. Whoa. Maia, Yesu, I le moto tangata vo I lea laua.
Lau e sema. Nei ni mata upo e ono. Whai mai toa tele i o soo na ia Yesu. Nei tau tala ni mata upo e wha. O i enga. O le mata upo e ono. Whai le matana watu. Whai mai lo Yesu o lo tino ni nei. Whai mai o tala noa. Whai mai tole. Whawhenka ka woe. E aile tino o le lata ngata mai inu lona tutu. Hotu, wa ese ma fau o tangata. Wha mai o le aso ale na. Nau ese ai. Le toa tele o soo o Yesu. Aia, langa o e o le upumoni. O le atua. E tau talai i upumoni uma. O upumoni. O mea e le mala mai le ma fau o le tangata. O i lol me le sa wile atu al taimini. Wa ese al mawalunga e. I'm not saying kako ke popular, but ese the life of the church is different from the life of the world. E mo kwa ese ale ola ile. Le kalesia Yesu. Hallelujah. Melna atatalo le kalesia Yesu. Ele mala mai sa kangi. Ele mala mai le mafau. Melna na laina fai atu ile mateo lona mtau wasfulu lona. Fai mai Yesu. Ole au walu Yerusalema e tu ina atu au. Fasio dia. Fai mai petelu. Yesu ele o se me fa pena. Mai Yesu ia petelu. Ele o ia petelu ia Yesu. Ele o se fai mai Yesu. Satani alu tua. Se ferfia la unga le o ia ka mai ki sole. Mai Yesu, Satani, alitua, mai ele o mea le atua, o mea tangata. Te lola, e equivalence longa ma fau, ma le ma fau ki aporo. Nenga ling fai ngoi pekero, sakang. Aja, lang o mangaku sakang, pe ia mangaku kangaka. Wei lol mea. Nenevet. Awal fa yelo wainga yumanatu. Ask the will of God. That's why I don't have a plan for the church. I ask the will of God. E fai mai no Yesu ia kia uri me fai. O ke le fa. Mo kwa kapea al moli ia. Pe aman tau sanga utona ia tu por tolu por fa tau sanga utona etu. Fai mai ele nganga le tu te. E o lau ministry Wellington ni. O a ufo. O lo fefe ia ele o malulu. E se le ko nga malulu sa vidi. A fai sa e Wellington i sa vai tai. No fo ale o fa pe. Oh Lord. Ia leo fai tau sanga o over to Maleono full tau sanga va pe. Oh, I need someone to go there. E ia la tangata na o manatu ia. We fa longo. Na ia manatu tangata. E ia tangata na o manatu ia. Halva yaso ana o mai ai. To masi maruan. Ko e langa mai lo ele atua. Le mele lo loto. O fa pe. Karusia yo fa yaku yako ma se fiaru la lo. Ni te ufa pe. Ka sa nge ya ri ko ma se ria le wa ave la lo. Le ai.
o le whapalangi e le sau wheau. A whasa moa ke le pule. E pule Yesu. Amen. Ni te ua e whapea ane whane. E sa whainga o mea lea lotu. I don't have a plan. Please, church. LEM, I don't have a plan. That's why I always say this. I don't want to force anybody to do something for this church. A wa uia, a pai lo fia fosia ku ngole mea. Ai mai se pa o ne lo kele mewa. Au mai le ata o le mea, au mai le aka o le mea, au mai le aka. Ka malo faiaka. Ai wa o ale atu ile melia. Fai mai o manatu o tangata. Ai leilo e fano ai. Mea nau te fefe ai, nga sa kuol mea ngale fano ai. E si leilo o whaatali tali. Nei lolo o whano pe a o. Because the relationship with God includes le upulea o le wait. Fai whakasi, wait. Nga le whaatali tali lea li e, whafo winale, malosi. Masau pati mo Yesu. Pe te mana o fo e whamakalaku ma whakarikari. Te lo mea lain whaatalitali le tangata. Na whaatalitali le tangata. Inga ia kipi e se aku le kingo. Boom. Boom. Te lo mea whaalea ngalo o la whaalea nganga. E leo sākangi o le kingo. Sākangi ia e. E lalo ako prima one. E whaapea la te sa unoa. Wa malo fo i sākangi. O ile aila. Ngai form 6 sākangi ia ke oi. O sākangi ia, o le vanko i lalo. Amen. Te lo le panga al kersiano, o le whai koa se ori. Mai u te whaulo e kālesia, e le mwhai e whai koa se ori. E kilo mai lo le whai koa se ori a ke oe. Ia fefe fo, kapungi. Mai o i lātou uma o i leo pumoni. Lātou te whalongo mai i leo leo. Lea lau o sau Yesu malonga malo. O ana au e kau. Ai le kau wharekingo. O i lātou uma e le upumoni. E whalongo le kala le whai il fing. Whai mai. Oh. Lea lau o iloa. Whai mai, a sau le masia. E whai loa mai. Mai Yesu, lea ke lua kalangoa. Lea na e whai tau ngai longa kaua tau tama. E a whio mai le masia. Lea ua lua tala noa. Langa lama le mema ngai o le whalonga kua kalangoa mai. Lo le alu o le po fai kau kuspa ia. Ai le kalangoa kua. So please don't waste your reading. Don't waste your study. Meet the truth. His name is Jesus. Langa ni te iwa e whai al kuspa ia o le usikai. Pesa kura fongo. Na no fa le tinal ta vale ala ve tu le kalango mai o sa lo fa kinga o ko kalango finga la e sa ku lo ko sa ka vale ai fasili ai e ke malam no me ka salbu lu ai le lo ako la wo lu le de loko. Nena, e mawhai ang kako usika il kuspa ia. Ai le usika i whaaforinga. Melanga, ua whewhai fo i lesi. E aru lesi.
Na o kanga ko pe o skai fa volinga. Ni no e fa penga o skai tanga ko kulafo. Mo ke ia sa o Yesu fai mai. Fai mai. Awal muli lua. Au te fai atu ia te utou. E ke va ai ko lo vinge wanga salai. Ko sa le al menga e ma fai alanga o sika ile va ai o tangata. E ma fai ala o stai va tu ai tin for sa. Ai le o I o lai ngofoi. Mena le ai meet and hear his word. Sawa o le kalinga la talata. Il fonga o le atua. Amen. Mele ta ua yo mele me vale ala infatu. Exercise me alofa. Ile nga ngako wiloa. E ke lo fa malo o me nga o study o Bible college. Ai aka kalo mo ma ile. Singo mo ile ma. Oh, I'm sorry. You all right? Nanga meia. Polea. Reality. Whaftai le li. Anga o le whailoa i a Yesu. Po ngase. Anga o le la ngona lunga leo. A tele o me whaitau. Kele o me study. Kele o kusi. Omi akule mea, omi akule mea, omi akule mea. But deep inside me, I said, Lord, now I read, now I study. Can you speak? I said, langai leo sui ai tangata. Lea ua fesili ia Yesu. Whamai, o lea leo pumoni. O ngā umai leo tua. A umai leo kualo. A tele whaasanga mai ka whaia kura kari o fesili. Never tu. Halu le malama lama tangata. Nei te ila wa tusil tatou lima ia pilato. But you, the Church of Christ, e te le langona lo le leo, e tau whaatino lo. Lala walu fafine. O mai lau so e avatu Yesu e fafanga. Ai fa mai Yesu. Ola umea ai lale. O le whaia leo le fina ngalo o tamana o sawai. O le, o i lato uma, oi le upumoni. Lako ke whaia le fina ngalo. Ma whaai. Mea lea e. Ai whaitaunga i kala o kupo isala eru. O le tele i o kupo e whapenga. Nga amaka o le lei. Ai uma eo. Na amata i lea nganga. Ai umai ua tino. Praise the Lord. Amen. O lena sau Yesu e moli mau. Mea ngā lingwha mai. Aua tau te o. Whaatali se au tau mau ale mana. E loa. Me leo ke fia i sau e whai fina ngalo lea tua. Langona kala lea Yesu. Mai. E o mai su mai ke ai, e wha mai Yesu, mai su, o le mea ai leo ia te au kou te leiloa. Lango lau mea ai, o le whai o le whina ngalo, ma whaai o. Whai, e leo le whai whaasere mu. The only way that we'll continue and complete your calling is be in the truth. Wa fian kirsi ang ufaolay amaka fasel mo. Ol no fofo ina tela lai, sano no foi isi. Que le po feo yai. Ele kau samin me ai le, fai mai Yesu.
o le whai whina ngalo. Whai. Amen. Ia e whaalonga tuni lai ka mai o Billy Graham, Ravi, Zachariah. Maro kam fo ile sia mangi fo ngaleo. Oka. E ta tia o laku tingo le pusaoki. Mai Paulo. Ke ngofue. Wa au mai ya te. Wai u la kausinyo. Pau ala le mea. E whaau au elvala winga o Kuki Aloalii. Be in the truth. I le onga o tala tangaka whi manguia o lo uloto le ai o le pi o Kuki in the truth. Tātou uma le iat ile mai. Laisa, langa pau a ngā me e te langonga ilonga leo. E whaau au waile. Me wana, e le whaamalia ina lo talinga whaalongo. Dad, whakaakia mai al maa kofi. Whaalongo ka iai. E yen meu, e leo le kali ngā. E leo le kali kia i o lo kofi. O le kali o lo iai i le upumoni. Amai, o i lātou uma oi i le upumoni. Lātou te whaalongo mai le uleo. O i ngai te ilo ai, o le tele i o mea lai, e tele i o iai, tele i o iai, lai wha soa mai iai. Mena len whai mele tala i ane, nai tau tala iai, i mua, i ane mua. Wha mai, olona tumu a toa. Tākou te mau aile, a lofa kungoa, e wha au popo. I le lofa kungoa. Longa winga, alofa fua o le atua, koe wha popo le alofa fua, koe wha popo le alofa fua. Amen. Praise the Lord. Wha pēa leo tangata ai ele ingi vangu, ai leo le atua lai, umanga punga elesi kumkumo lesi, maunga pumanga elesi, wha manguyanga, osa kulesi, wha manguyanga, osa kulesi, wha manguyanga. A o lesi tangata, a wha makala mangei, le mea lea kupu ilonga o langa. E te kawa e ngoko koi maoe. Kusa afa makala ngele vangu lai ui ai. Kusa kele lopo e a fea. Alan mana ole atua taulu le me sili o pa ia. Ia mai le mamalu, ile mamalu. Sau le loko te la ngongal mamalu. Tia lau kra vale te la ngongal mamalu. O lau fale te la ngongal mamalu. Ka oko malau a vai le moenga te la ngongal mamalu. Menga mai pa ia moenga. Ele fa pe e mamalu forsa. Mamalu ka vale. E fa ke mongia lungal moenga. Be in the truth. Young people, those that are in the truth can hear the voice of Jesus. Amen. Ilo. Avatalalang. Nga umeki nga me faingaka. O mai foi le lotum talia Yesu. Ai waku. Nga umea kasi the same story. Umae, o le ilo tangata poi akal kongu ya. Ai asau no le atua ia te oi. Ia nalu le alfafine. Au mai lea. Wai, te lo tangata leile upumon. Oliva, you are on the fast lane to witness Christ.
You are the first. Ngay vốn phải phải le cần cùng ilang phang ha. Ai cha, sao le le yang mea? Lang tão tu sal kuki le kui kolu. Mar kuki mafuka ilang phang ha. If not, oh. Amen. Praise the Lord. Ame silo lima ile tu. Kiro. Au te vai I tua. Pio le vai al fafinge. E fai ak Yesu ave mai. Ele sa utang. Have ai Yesu. Polan me le fe mai Yesu. Te lo el kala inga Yesu ma mua ya ke oi. Ma mua ya ke oi. Ako nga ka pe Yesu. Ha fe ngai manga o mai ke o lo deti. Le le anga yo lo wolang. Why you need me? Why you want me? Once you're in the truth, once you meet the truth, te ai aku e kei loa e le famali e inga lo ngā lala I se meo le lalolangi, even though e kele au me maua. Ti nganga kele au kupe, ti nganga kele ma ngai ala ngā luenga ti ngā aole, you are thirsty, you are hungry and thirsty for the living water. Fia ingua. Te la ngona le me ka ua whaiola. E te ilo le leia le ola le kakao whaku. Ma le ola e ka ua Yesu o le ola e maua akili. E maua akili. Mana tau a tia te oe. E lulu inga la langi le te ngofo ai. Le mea le kau te ia e lulu inga. Ke siano, o ngā ua ia te oe le sili. Ngā ua ia te oe. Be in the truth. E te ilo ai taua ia ke whaasanga iai. O le alo vai aku peia mole mai mei lau vai. Ai te ilo le le ia taua ia. I le whaase ea kākou I mole. I mea pe file mu mai lalolangi. E ia mea kuaia tile vai. Just like tangaka ngaka aku pe kuaia te mai. Alun kwa ke le al fasoa inga. Ke le o le problem lai. Whaasanga iai. O ifoi. Tau tengo ngofolo I. E tangata lai le upu moni. Lako ke sensinga le kaua. Because people, they pretend when they come. Hallelujah. Hallelujah. E o foi a te oe lawa I lo wainga. Lai wha pēha oe lai tamale leilo wakali I o lia onga. Hei lan te mele te o tū mai. Vili mai a te oe te lako kalangoa mai le whai le pule. O lo wakali I le wha. Ko se ke hofo wha pēha. Lango te lei wa ai. Ke lo e sale maua lunga o tangata ei le upumoni. Tako te whalongo I le leo Yesu. I le whalongo I leo la pisi o lalangi. Mo mawhatia ka kokalinga tato te whalongo I lea mea. Ma lea mea. Sautala e atili on tato puapua ngā tia. But if we listen clearly to the voice of Jesus, te ilo le lei al kaua te kaua.
E kei lo le lei foi le me te whaasanga kauanga ia. Lei e leo le whasi o ka maiti. Mena whatai, e te le tau ina lo le taua, e whaatei oe. E te tei me te tupu i nai whanau. Onga e oso lei lo wika. E alatu lo le whaatino. E tau ina lo le taua le whai mai a Yesu, e le whape ngā au au ngā alonga malo. Yang susu e fo i leo le sila pepa whamai au. Ngā sasa tua le vale. Alan me wa sasai, langa wa vale. Alan me wa vale ai, wa tuai lau tau. Hallelujah. Te lo lau tala le ia te oe kalesia. We fight. We fight. As long as we live, we fight. We are on the battlefield. We fight. Ele tau te le whaatali se whaalongo tua le hanga mai ainga whako a fight lea. That's too late. Ea laku ulo lea. Ea mai le me sasai le vale. Al whalama lawe, ua late lau. Attack. If the church of Jesus Christ stand and fight, per kala Yesu, o la umaloe le kau le kingo, la tau ke kau i le anganga. La tau te iarte, la tau le mana, la tau ke soli a karawa, ma le losi o fili. Amen. Mena watu, au nge i mau alau, le mea lofa tau tala ngana. Au nge i mau le mea lofa o le whasa o loto. Au nge i mau le mea lofa o le whamalo longa. Kau. Aisa, langa o tangata e o mai ma latou fōlinga wha, pe wha ole mai. E te lei loha tu le mea lai kupu i kua. Servants of the kingdom, they listen to the voice of the king and they know how to fight a good fight of faith. Lift up your hands. Thank you, Jesus. If you want me to pray for you, you can stand on this line. The aisle. The pastors will come and pray for you. In the name of Jesus. Mom, come. Hallelujah. Why you feel? Hallelujah. Hallelujah. Tato te whaasanga tau I mele anga le fili. A whai fo I tele o, lango naina te talo mo oe. Ao nai te langona le anganga o le atua.
Nā ia te oe tātou te ngalulua, tātou te tau whatas. Tātou te tau whatas. Oh, watu umile lainga. So, whaina, mai ile laina whamole mole. Mai alua laina whamole mole, whaingo whion te talo, whamole mole. Mai me lainga langa leo tungu ia house, please. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Makorono masena. Hallelujah, Lord. And whatever situation you go through, even to sape whainga tāra savalinga, leo whamatala te olu whawhine, a mio leanga, ai na iu le whaia moli mau e Yesu. Aua te ai, aua te ai a te oe, i le leanga, tali atu i le manao Yesu mo oe, la vea i oe, la vea i oe, la vea i oe. Hallelujah. Whaafta Yesu. Whaafta Yesu. Hau e tūfo i le nei tai au i le lainga le nei. Si ilo lima ia Yesu. A mata si ilo au. Si ilo lima. Tato umalawa whai. If you come, please lift up your hands. As you lift up your hands, Ye Lord, there's a purpose why you're here. Sa o tū fo i le laina wha apea pe oe, pe o lau sunga. Sa o tū oi fo i. Sa o tū oi fo i ma lo ule malama lama. But don't worry, God will make you understand. Thank you, Jesus. But you're coming today, hallelujah, serves the purpose of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lela muli mai te talo le nei. Lela u whaia te talo le meta o le whao la tanga mo oi. A umar te talo, whamai. E te tau tino, o Yesu Keriso, o i o leli. E te tali tonu i lau loto. Hallelujah. Na whatuina mai e lea tua. Ina ia la vea ia te oe mai e maua leo lai whawawau. Hallelujah. Lea la whai te talo. Te mana i te sau noa mai ai. Sau noa mai ai. Hallelujah. Au e sau noa mai ai. Ia te oe i lau loto. E te tali tonu mai whai atu i lea tua. Hui ana ule malama lama. I want to believe. Can you help me? Can you help me? Hallelujah. Peel te maloa. Na la tua wha malo lo na tali. Hallelujah. Fa mai le Yesu tali tonu. Fai mai le tangi al te maloa. Fa so ani mai lo ule tali tonu. Fa pea la na tuu e lea tua. Hallelujah. Na whaia e lea tua le wawenga. Hamene. Le lau whaia te talo e wha tai mai ai. Si ilo lima i lea tua. Le si ilo lima i lea tua. Hallelujah. Yesu Keriso. Ua ou whaalongo. Ua langona e lo uloto. O hau o tangatanga sala. Na o oe o te mangalo ai. Yesu Keriso. O le aso le ne. Hou te fiata lia oe. E a vea maali'i, ma whaaola, ma tupu i lo uolanga. Whesoa ni mai. Ia o malama lama i le upumoni. Ia o wola i le upumoni. Ia o iai i le upumoni. Ina ia o langona lo leo. Whaafeta Yesu i lo walofa ia te au.
O au o le tangata whanau fōwina. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Ele o mata i o le tino e te iloa ia. Mena ta'u ele whanau fōwina. Ua whanau o e lea tua. Ua whanau o e lea nganga. Whai mai o i lato uma. Tali tonu, whaatua tua. Talia Yesu Keriso. Ua vatu i aile manuia. E ta'u ai o le whanau. E ta'u ai o le whanau. You are a child. Means you are sons. Hallelujah. Ladies, hallelujah. Hallelujah. O tōu a whawhine. O tōu a whawhine. Te lo e le talapa unuwa mai. O le mele sau ele atu mai. Ele iai se iutaia po se eleni. Ele iai se polonga po se sauloto. Hallelujah. Ele iai se maulalo po se maualunga. Ua tutusa uma. Hai sea, langa o lea nganga o lo nā talii. O lea nganga o lo nā talii. Ua i tutonu ia te oe. Hallelujah. Pastors, can you come? Pastors, can you come to the front and pray for them? Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tau talinga ngana. Ma neia fo neia vanoa. Tau talinga ngana. In the name of Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. I speak the blessings of God for your church. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come on, open. Stalatu. Open. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Open your heart. Thank you, Lord. Take it. Take it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. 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 It's power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. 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 Yes. It's power. Yeah. Come on. Come on. Come on, dear hope. Yes. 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 Good. Yes. Yes. Speak the language of the Spirit. Open the ears to hear the word of God. Open. Open. Salinga ilangonai. Salinga ilangonai. Yes. Thank you, Lord. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come on. Yeah. Speak. Speak. Oh. Come to the water. Yes, Lord. In the name of Jesus, I speak healing. Yeah. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nah, there is power. There is power. There is power. There is power. In the name of Jesus. In the name
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Thank you. In the name of Jesus. Prophesy Yesu. Tui nā tule ola o te mare nei ia au. Tui nā tule ona roto ia te au. Tui nā tule ona amatanga fou i o au. Let your will be done in his life. In the name of Jesus. Thank you. Thank you. Oh, come to the water. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Making use of all for your glory. Yeah. Yes. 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 Make it. Yeah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of
soul was bound for hell. Thank you, Lord. Oh, Bless. but It's such a then blessing. she Hallelujah. met To hear. the Hallelujah. From you, Master, Lord. Yes. Bless you, son. and he Yes. told Hallelujah. her In the name of all Jesus. Thank you. her Thank you for your touch, sin. Lord. Makorono maseno. And he In the said, name of Jesus. if you In the name drink of Jesus. this In water, the name of Jesus. you'll never Yes. thirst again. Oh, Yes. Hallelujah. Hallelujah. To hear the truth. Yes. Amazing. from thee Hallelujah. Praise you. is a fountain that frees the soul, that frees the soul from sin. Oh, come to the water, to this water. There is a vast supply. Oh, there is a river that never shall run dry. Ai wheiloa i le upumoni lona suafo Yesu. A e langona lona whetalai mai a te oe. Amu ia oe. Amu ia oe. Oe o le tangata o le malo o le atu. Amu ia oe. Malie ia te oe le fina ngalo lo tātou atua. Fia fia le atua ia te oe. Langa wa e talia lana molima. Wa e langona lona leo. E fai foi oe. Maana moli mau. E te moli mau i le lalola. E le lei lo atua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whaftai atu le i le atua. Whaftai atu i le atua. Whaftai le atua. Mai whai atu i le atua. O ai au le tangata. Wa e alofa mai ai. Whaftai Yesu. Thank you, Lord. La usul pesi. Lau fai pesi. Ya, nai whaamanuia le ilo tua o ile na. E nai alatu le ilo na foa. Ma e whaauau lau whawhitai le nei tai au. E whai le atua. Wa ulangona. Lo iai ate. Whawhitai Yesu. Ya, natu le ilo na foa.
ole tamai maboe, ole mai